A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi mbuo aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv. Ih hnoi mangc gaax nziex benx nqa'haav laai wuov nzunc dongh mbuo gorngv taux daux gaux nyei jauv, daux gaux weic mbuo m'jangc dorn nyei jauv oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv daux gaux weic ninh nyei nqa'haav hingv nyei maengc fai ninh nyei mienh seix. Naaiv yaac benx yietc nyungc dongh mbuo horpc zuqc tengx jienv ninh daux gaux. Mv baac dangh jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv diqv dien gorngv taux fengx buoz nyei jauv. Yie hnamv daaih maaih deix mienh zoux jienv aqv, mv baac maaih deix mv gaengh duqv zoux. Mbuo duqv kungx nor mbuo seix fengx oc, mbuo zorqv buoz i jieqv buonc naaic sung faaux gu'nguaaic mbuo nyei m'nqorngv mingh, zaqc nyei liuz bungx njiec yietv fengx liuz, fengx bun ninh cuotv nqa'haav nqaang mingh hnangv nor. Zanc-zanc hnangv nor fengx oc, sung faaux sung njiec nyei liuz fengx, zoux bun mbuo nyei ga'sie faix, zoux bun mbuo nyei mba'seix jaang henv. Se gorngv haih ningx zaux nor, ningx jienv diqv dien zaux liuz fengx, ninh gengh haih tengx duqv mbuo nyei oc. Da'faanh juangv wuov gorngv oc, mbuo hnangv nor seix fengx naaic, dangh mbuo ziangh sin haiz jorm siouv nzengc. Yuoqv wuov norm hoc nor meih zoux dangh naaiv zungv haih cuotv hanc. Haaix nyungc yaac zeiz, da'faanh zoux liuz haih cuotv hanc, haih sin jorm, naaiv bun cing gorngv tengx duqv zuqc mbuo nyei sin zaangc nyei orqc. Sorngx qaqv nyei jauv se longc jienv nyei, oix bun mbuo mienh muoz-doic yietc zungv sin zaangc henv nyei cingx daaih njiec hnoi gorngv dien weic bun mbuo hec duqv jangx liuz yaac hec duqv zoux. Zorqv ziangh hoc zoux naaiv div mbuo mingh lorz ndie-sai nor maah. Mbuo mingh ndie-biauv naaic, guangc jienv gong lungh ndorm nziouv nyei, liemh lungh ndorm hnaangx zungv mv duqv nyanc mingh. Maaih deix mingh zuov lauh gau yaac mv taux mbuo. Dangh ninh mbuo heuc taux mbuo nyei mbuox mingh buangh ndie-sai naaic siepv gau nduqc dangh hnangv, mv taux yietc i buon nyei dorngx mbuo zuqc cuotv aqv. Se gorngv mbuo yiem biauv, mbuo zorqv deix ziangh hoc biaa buon fai i buo buon fai 10 buon, 20 buon, mbuo cuotv diqv dien qaqv. Jietc hnoi guangc dien ziangh hoc gauh yaauc deix mingh wuov janx nyei dorngx, bun janx tengx mbuo mangc. Janx mangc liuz yaac mv haih tengx mbuo zorc. Ninh kungx bun ndie daaih bun mbuo nyanc liuz m'njormh hnangv. Maaih deix se kouv nor mbuo bungx wuov ndie-wuom, mbuo baqv ndie-wuom, bun cing gorngv mbuo nyei sin zaangc mv maaih wuom fai wuom mv gaux. Hnangv naaic nor hec nyei jauv mbuo goux mbuo ganh ndaangc liuz za'gengh hniev mbuo zoux mv hingh mbuo cingx daaih mingh lorz ndie-sai gauh yaauc jiex orqc. Mv zuqc ndortv nyaanh, mv zuqc guangc ziangh hoc, mv zuqc guangc gong, mv zuqc guangc saeng-kuv yiem biauv, yaac mv zuqc guangc nyei fu'jueiv, zeiz nyei fai orqc? Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Tin-dorngh. yietc liuz nyiemc nyei dorngx. Yiem wuov yie oix baaux nzung ceng Zaangc Diex. Yiem tin-dorngh mbuo a'hneiv zien njien-youh, yietc liuz maiv zuqc butv-baengc yaac maiv nzauh, weic zuqc wuov mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maiv lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maiv lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Dongh Zaangc Diex ceix zingh nyei daaih bun mienh, bun mienh sienx kaux ninh Ziouv duqv baengh orn. Mbuo maaih zuiz Tin-Hungh yaac tengx buangh nzengc. Tin-Hungh hnangv naaiv bun cing ninh hnamv mbuo. Aengx maiv lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maiv lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux daux gaux weic mbuo nyei m'jangc dorn nyei nqa'haav hingv nyei maengc fai ninh nyei mienh seix. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev, mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh gorngv zuov hnangv nor yiem jienv mingh liuz mv hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv. Dauh dauh mienh zungv hnamv nyei, mv baac se mv hiuv gorngv mbuo hnamv taux hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo mv hnamv taux gorngv, yie oix zuqc dingc ziangx gorngv, dieh hnoi yie oix zoux haaix nyungc, yie yiem haaix, hnangv haaix nor zoux nor, zoux bun mbuo hnangv yangh jauv naaic la'guaih yangh, yangh mingh wuov ndaangc i buo laamz, da'huotv yietc laamz, fai aav dangh mingh zaaix, aav dangh mingh mbiaauc. Hnangv nor naaic ninh zoux bun mbuo haiz mv maaih yietc norm dorngx gingc jienv mbaeqc bun mbuo mingh dingc nyei nor, dieh hnoi mbuo zoux haaix nyungc mv cuotv. Naaiv se gorngv mbuo mv maaih norm dorngx, mv maaih mbuo mouz deic za'gengh nqaengc nyei nor, haih zoux bun mbuo nyei hnamv nyei jauv, mbuo nyei maengc hnangv jangx yietc hnoi nqaai mv dien, nqaai mv dien, fai hnangv jangx yietc hnoi daic diqv dien. Hnangv norm dorngx mv maaih douc waac nyei jauv, fai mv maaih gorngv taux nqa'haav hingv nyei sic, baeqc fingx zungv haih guangc yaac za'gengh mv maaih haaix nyungc haih gunv ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc dongh waac gunv taux mbuo nyei maengc, gingc jienv mbaeqc mingh taux dorngx mingh wuov nyungc wuov. Mbuo hnangv nor dingc mv zeiz gorngv mbuo haih hiuv gorngv, ov, nqa'haav hingv yie za'gengh haih hnangv nor zoux, zoux duqv cuotv nyei. Ninh mv zeiz dongh norm dorngx gorngv mbuo gingc ziangx, dingc ziangx, mbuo ziouc mangc duqv buatc, ziouc hiuv duqv nzengc, jaa-ndaangc buatc nzengc, se mv zeiz hnangv nor. Mbuo zuqc hnangv haaix nor manc-manc mingh jienv goux jienv mbuo hnamv nyei jauv. Mv baac zoqc zoqc se bun mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo nyei buoz hungh dauh mingh haaix bung. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei buoz hungh dauh. Mbuo cuotv jauv oix mingh haaix, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei dorngx yiem haaix bung ndau, mbuo cingx daaih haih mingh duqv horpc jauv. Se gorngv mbuo dingc ziangx, hnangv haaix mbuo zungv haih mingh duqv taux, yaac zoux bun mbuo nyei nqa'haav hingv nyei maengc nyungc-nyungc zungv haih dorng yaangh nyei, haih njang nyei, dongh waac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mingh jienv nyei, mv gaengh taux mv baac mbuo mv suei fai mv tuix bouc nyungc waac orqc. Liuz mbuo hiuv duqv nyei fai, mv zeiz dauh dauh m'jangc dorn haih maaih naaiv nyungc hnyouv fai haih dingc hnyouv gorngv nqa'haav hingv se hnangv haaix nor. Se gorngv ninh mbuo mv dingc hnyouv, ziouc zoux bun ninh mbuo nyei maengc naaic ziang naaic haaix jangx mv maaih haaix nyungc baeng zuqc ninh, mv maaih haaix nyungc ndouv bun ninh njang mingh wuov ndaangc. Dauh baav mienh haaix jangx hiuv nyei nor, mv baac aav dangh ninh daaih mingh dangh taux ndaamv-jauv ndaamv-jung, ninh mv hiuv duqv mingh haaix bung ndau aqv. Hnangv naaic nor, mbuo dingc ziangx mouz deic se longx haic nyei. Mv gunv maaih deix mienh se haaix jangx lingh wuonh hlo, hnamv nyei jauv hlo, mv baac maaih ziangh hoc ninh zungv haiz haaix jangx youx, maaih ziangh hoc haiz kouv, mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor yangh, hnangv haaix nor zoux. Kouv jiex ndaangc maaih deix mbuo zungv oix zoux haaix nyungc aqv. Haaix jangx mv maaih qaqv, yaac zoux bun mbuo mv oix gan Tin-Hungh, zoux bun mbuo nyei hnyouv ziang naaic haaix jangx lunc nzengc, mv hiuv duqv gorngv mbuo se benx haaix dauh. Zoux hnyouv ga'naaiv mbuo hnangv nor yiem naaiv, mbuo mangc mv buatc mbuo nyei nqa'haav hingv nyei mienh se oix hnangv haaix nor zoux. Maaih deix mangc dorngc zungv haih hoic zuqc mbuo nyei. Hnangv naaic nzunc baav ninh mbuo kouv, ninh mbuo haih la'guaih hnamv dongh mv benx nyei sic. Nzunc baav dongh wuov ninh hnamv jienv nyei jauv, ninh haih mingh dangh haaix jangx mingh mv taux, zoux bun ninh yaac haih mv maaih qaqv yaac mv oix mingh. Ging-Sou yaac gorngv, baeqc fingx haih zuqc mienh zoux doqc fai zoux waaic. Baeqc fingx haih mbaang nzengc se weic zuqc ninh mbuo mv maaih taux horpc zuqc hiuv nyei jauv. Mv baac Ging-Sou yaac njaaux mbuo gorngv, oix zuqc mv dungx muangx ndau waac douc jaav leiz nyei mienh, weic zuqc maaih deix mienh gorngv waac jaav nyei mv zien. Ninh mbuo la'guaih gorngv oix zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor zoux, mv baac deix waac mv zeiz yiem Ziouv daaih. Naaiv yaac benx gamh nziex nyei sic. Hnangv naaic se gorngv mbuo nyei m'jangc dorn ninh mv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, nqa'haav hingv ninh nyei gong, ninh dorngx, hmuangv doic nyei jauv ninh oix zuqc hnangv haaix nor dorh, naaiv mbuo m'sieqv dorn mienh yaac oix zuqc zorqv daaih benx mbuo nyei ndaamv. Ziouv oix tengx, oix mbuo tengx mbuo fingv jiez daaih dongh mbuo zinh ndaangc hnamv taux nyei jauv, dingc ziangx nyei mouz deic bun mingh mv taux wuov. Ziouv bun mbuo aengx haih haaix jangx maaih lamh hnamv liuz aengx jiez gorn nzunc. Hnangv naaic mbuo daux gaux se benx yietc diuh kuv jauv, dongh haih zoux bun ninh hnamv nyei jauv haih zoux duqv ziangx fai haih mingh duqv taux dorngx. Maaih dauh m'sieqv dorn ninh gorngv taux gorngv, ninh weic ninh m'jangc dorn daux gaux, liuz ninh m'jangc dorn gorngv, meih tengx yie daux gaux za'gengh tengx duqv yie camv haic. Liuz nqa'haav ninh mbuo ziouc suiv biauv mingh yiem ganh norm dorngx. Mv gunv haiz aqc nyei, weic zuqc mbuo suiv nzunc biauv mbuo zuqc bienh ga'naaiv camv, yaac zuqc guangc ga'naaiv. Liuz mingh taux siang-dorngx mbuo zuqc aengx jiez gorn lorz horqc dorngh, jiez gorn lorz dorngx. Mbuo nyei douz nyei nyaanh, dienx nyei nyaanh oix zuqc mingh haaix, fu'jueiv doqc sou mingh haaix norm dorngx, mbuo longc nyei wuom mingh haaix ndau bun nyaanh, mingh haaix ndau maaiz lai, mingh haaix ndau lorz ziex nyungc za'gengh la'nyauv nyei. Ziex nzunc ninh mbuo mv baac gamh nziex. Yietv goiv yietc nzunc fai yietv tiuv yietc nzunc haaix nyungc dongh waac aqc duqv nyei jauv ninh mbuo yaac gamh nziex nyei. Mv baac naaic se bangc sienx fim liuz aeqv, zoux jienv mingh, muangx jienv Ziouv nyei waac liuz laamx jienv gan jienv mingh, aqc nyei mv baac zoux duqv nyei. Ninh mbuo zuqc dingc hnyouv gorngv ninh mbuo zoux nyei, dorh jienv hmuangv doic ziangh biauv nyei mingh naaic yiem Ziouv nyei za'eix nyei fai? Benx Ziouv nyei za'eix nyei fai? Mv zeiz ninh ganh zoux. Se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo ziouc haih yiem Ziouv nyei buoz gu'nyuoz ninh goux jienv mbuo, mv bun mbuo buangh zuqc haaix nyungc heiv sic. Buangh nyei mbuo yaac haih jiex duqv mingh. Ninh aengx maaih jauv, maaih za'eix dongh waac tengx mbuo ciex duqv cuotv. Hnangv naaic ninh oix zuqc zanc-zanc weic ninh m'jangc dorn daux gaux, bun ninh mv dungx bungx guangc dongh waac Ziouv bun ninh nyei wuov norm fangx, dongh hnamv jienv nqa'haav hingv ninh mbuo oix mingh duqv taux norm dorngx. Maaih ziex nzunc hnangv jangx ninh hnamv jienv gorngv oix zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor zoux, mv baac da'faanh maiv maaih mienh tengx ninh daux gaux. Ninh hnamv nyei jauv ziang naaic hnangv jangx manc-manc mitc jienv mingh, manc-manc haiz hnamv cuotv gorngv zuqc hnangv haaix nor zoux, fai haiz lueic mv oix zoux, hnyouv namx aqv. Mv baac sieqv dorn tengx jienv ninh daux gaux, bun ninh hnamv nyei jauv aengx gunv zoux gunv nqaengc, gunv zoux gunv nqaengc, liuz haih zoux duqv mingh. Mbuo zuqc jangx jienv gorngv, mbuo nyei lungh zaangc Diex se benx tengx mbenc longx haic nyei sic, benx mv gunv zinh zoih nyei jauv bun ninh nyei fu'jueiv, weic zuqc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei fu'jueiv. Mbuo juangc Giduc benx ninh nyei fu'jueiv, benx ninh naamh nyouz. Mbuo se benx ndo waac zuangv ninh, ninh mbenc ziangx nyungc-nyungc longx nyei bun ninh nyei naamh nyouz, bun ninh nyei fu'jueiv. Ging-Sou yaac gorngv, Ziouv mbenc ziangx longx haic nyei dongh mbuo mv duqv buatc jiex, mv duqv hiuv jiex, yaac mv duqv haiz jiex nyei mienh oix duqv nyei ga'naaiv se dongh waac mbuo nyei m'zing mangc mv buatc, m'normh muangx mv haiz, aengx dongh wuov mbuo baamh mienh zungv hnamv mv taux, hnamv mv zaaic nyei, dongh deix yietc zungv longx nyei ga'naaiv Ziouv mbenc ziangx bun hnamv ninh nyei mienh. Hnangv naaic nor, se gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo zungv mv piatv oix duqv dongh ninh mbenc fai liuc leiz nyei mv deix yietc zungv ga'naaiv. Mbuo mv zuqc nzauh, mbuo gan jienv Ziouv, gan jienv ninh nyei jauv mingh taux ziangh hoc Ziouv zungv oix bun mbuo. Ninh mv daan mv seix liuc leiz mbuo nyei maengc, ninh aengx liuc leiz jienv jiex nyei dorngx se dongh wuov mbuo dangx qiex, mbuo guangc jienv norm lungh ndiev, guangc jienv norm sin-sei, guangc jienv yiem naaiv baamh gen mbuo maaih nyei nyungc-nyungc mingh taux dongh ninh laengz wuov norm dorngx se yietc liuz nyei dorngx. Yiem wuov mv maaih youh nzauh, mv maaih wuon-baengc, mv maaih jomc kouv ga'naanh, mv maaih qiex jiez nyei jauv, mv maaih dongh waac maaih lamh gorngv dorngx nyei dorngx. Nyungc-nyungc dunh yunh nzengc, nzoih nzengc. Taux norm ziangh hoc mbuo mv caa haaix nyungc aqv, weic zuqc Ziouv mbenc ziangx bun mbuo yiem naaic. Se gorngv meih nyei m'jangc dorn haaix zanc yaac bungx m'zing kungx mangc taux naaiv baamh gen nyei jauv, ninh ziouc haih bungx guangc lingh wuonh nyei jauv. Meih nyei daux gaux waac oix zuqc tengx ninh koi nqoi ninh nyei m'zing, bun ninh mangc duqv buatc gorngv Ziouv mbenc ziangx ninh nyei mienh seix weic nqa'haav hingv ninh za'gengh oix duqv zipv. Mv baac ih zanc ninh maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc, ninh za'gengh oix zuqc njiec buonv yiem Ziouv gu'nyuoz. Mbuo mv hiuv fai? Dongh deix zungv mienh tiux naaiv, saaix tiux nyei mienh naaic haaix dauh yaac oix zuqc tiux. Mv baac duqv zingh nyeic nyei kungx maaih nduqc dauh hnangv. Weic naaiv mbuo oix zuqc za'gengh longc nzengc hnyouv tiux liuz duqv daaih. Mbuo mv zuqc zuov jienv fai mbuox mbuo nyei m'jangc dorn gorngv taux ninh oix duqv nyei ga'naaiv liuz aeqv, mv baac mv duqv. Mbuo zuqc zoux bun ninh mangc buatc gorngv nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh. Yiem Tin-Hungh wuov maaih nzoih nzengc, mv zuqc nzauh taux m'deix jauv. Tin-Hungh yaac mv oix bun mbuo hiuv taux nqa'haav hingv nyei sic. Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv duqv ninh gauh camv, weic zuqc mbuo hiuv nqa'haav hingv nyei sic naaic mv maaih haaix nyungc tengx duqv zuqc mbuo. Se gorngv mbuo hiuv liuz haeqv zuqc mbuo, fai hiuv liuz mbuo haih zoux maux, mbuo haih gorngv waac daanc mienh fai? Ziouv mv bun mbuo hiuv, mv baac Ziouv bun mbuo kaux ninh, liuz manc-manc gan jienv ninh mingh, bieqc hnyouv ninh nyei za'eix, bieqc hnyouv ninh nyei zaux-mbiec, bieqc hnyouv ninh nyei jauv. Haaix dauh lorz Tin-Hungh, zungv oix buangh yaac oix buatc, liuz aengx duqv Ziouv laengz nyei. Weic naaiv mbuo oix zuqc tengx mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux, bun ninh haih lorz haih mangc duqv buatc dongh Ziouv mbenc ziangx bun ninh, liuz bun ninh kaux bangc Ziouv nduqc dauh hnangv. Naaiv se gauh jienv jiex. Mbuo jiez gorn weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux oc. Yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie daux gaux tov Tin-Hungh bun nyei m'jangc dorn haih mangc duqv buatc ninh nyei nqa'haav hingv dongh wuov Ziouv mbenc ziangx bun ninh nyei, bun ninh haih bungx hnyouv meih. Ziouv maaih kuv za'eix weic bun ninh duqv longx, mv zeiz weic hoic ninh. Tov Tin-Hungh ganh dinh bun ninh bieqc hnyouv taux Ziouv nyei za'eix. Haaix norm dorngx ninh sienx mv taux fai ninh mv jangx zuqc nyei, tov meih ganh zoux gong yiem ninh nyei hnyouv, bun ninh buangv hnyouv buangv eix muangx Ziouv nyei waac, bun ninh maaih cong-mengh yaac haih bieqc hnyouv taux lingh wuonh nyei jauv, bun ninh nyei maengc za'gengh haih gan jienv Ziouv mingh, haih puix benx Ziouv nyei naamh nyouz. Tov Tin-Hungh ganh hnamv ninh, korv-lienh ninh, bun ninh haih duqv nyungc-nyungc longx nyei, dongh waac Ziouv laengz ziangx nyei. Tov Tin-Hungh bun ninh haih bieqc hnyouv yaac haih mengh baeqc Ziouv camv jienv mingh. Tov Ziouv ganh dorh bun ninh haih muangx haiz Singx Lingh nyei qiex, mv bun ninh laaic Ziouv, bun ninh yangh gan jienv Ziouv mingh, bungx hnyouv Singx Lingh dorh jauv, mv bun ninh gamh nziex. Mv gunv ndaamv-jauv ninh haih buangh zuqc haaix nyungc sic yaac baac, bun ninh gan jienv Ziouv mingh, bun ninh nyei lingh wuonh za'gengh hlo jienv mingh, henv jienv mingh. Liuz bun ninh a'hneiv nyei zorqv ninh nyei maengc bun Ziouv nzengc, mv nzaeng yietc nyungc benx ninh ganh nyei. Haaix nyungc yaac zeiz baamh mienh mv haih zoux nyei naaiv, Ziouv haih zoux nzengc, weic zuqc Ging-Sou gorngv, mv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux, bun cing gorngv Ziouv za'gengh haih zoux nzengc nyungc-nyungc. Tov Tin-Hungh tengx bun ninh za'gengh haih maaih mouz deic nqaengc nyei, zien nyei, liuz bun ninh haih zorqv ninh nyei mouz deic yietc zungv naaiv jiu bun Ziouv dorh ninh, bun ninh haih bieqc hnyouv taux gorngv oix zuqc hnangv haaix nor njiec buonv weic nqa'haav hingv nyei maengc. Liuz yaac tov Ziouv ganh tengx bun ninh haih benx yietc dauh kuv gong-mienh, bun ninh maaih noic diev, bun ninh henv nyei yiem Ziouv gu'nyuoz, beu jienv ninh, mv bun ninh haih bungx guangc fai bungx ndortv ninh nyei mouz deic, mv baac bun ninh haih nanv jienv liuz gan jienv mingh taux dorngx, mingh taux jomc jauv mingh. Tov Tin-Hungh ganh aengx dox meih ganh nyei fuqv njiec daaih, bun ninh maaih lamh hnamv, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei yietc seix naaiv maaih Ziouv zoux ninh nyei Ziouv, bun Ziouv dorh ninh nyei jauv, bun ninh kaux meih. Tov Ziouv ganh tengx bun ninh haih duqv dongh waac horpc zuqc duqv nyei, bun ninh haih souv wuonv yiem Ziouv nyei singx dinc gu'nyuoz, bun ninh haih bangc meih nyei mbuox ziangh jienv, bun ninh haih benx yietc dauh dongh waac haih goux longx ninh nyei maengc, bun ninh nyei maengc hnangv yietc zungh ndiangx zuangx jienv wuov wuom-hlen, zanc-zanc cuotv biangh cuotv biouv. Se gorngv taux ziangh hoc ninh oix zuqc mingh caux Ziouv yiem fai ninh nzuonx seix, bun ninh nanv jienv Ziouv nyei ngaengc waac, bun ninh hiuv duqv gorngv Ziouv zuov jienv ninh yaac yiem wuov zipv ninh. Taux ziangh hoc ninh nzuonx seix, tov Tin-Hungh ganh bun ninh haih baengh orn nyei mingh, mv dungx maaih haaix nyungc hoic zuqc ninh, bun ninh oix zuqc diev kouv, bun ninh oix zuqc yiem wuov naanc lauh, bun ninh maaih njien-youh, maaih a'hneiv. Taux ziangh hoc bun ninh njien-youh nyei mingh caux Ziouv yiem. Tov Tin-Hungh ganh bun ninh haih bungx hnyouv meih taux ninh dingc ziangx nyei nyungc-nyungc weic ninh ganh nyei mienh seix. Ziouv yaac laengz ngaengc waac camv nyei weic bun sienx kaux ninh nyei mienh. Ziouv maaih ziangx ziex nyungc za'eix zuov jienv mbuo se benx tengx mbuo mv zeiz hoic mbuo nyei. Haaix dauh souv jienv Ziouv nza'hmien, mv maaih dorngx daanh, mv maaih dorngx nqemh nyei mienh, wuov dauh yietc liuz oix duqv longx. Haaix dauh gan Ziouv, yietc liuz maaih lamh hnamv. Haaix dauh mv gan Ziouv, taux ziangh hoc Ziouv zungv oix pitv dangx pitv guangc mingh. Bun ninh za'gengh haih yiem Ziouv nyei nza'hmien, yiem singx dinc gu'nyuoz hlo jienv mingh, haih nqoi biangh ziangh biouv, maaih wuom yungz ninh nyei maengc, bun ninh nyei maengc hnangv ndiangx nor zanc-zanc maeng, haaix zanc yaac biux mengh taux Ziouv nyei njang-laangh. Tov yietc nyungc dongh wuov tov Ziouv ganh mv dungx nqemh liuz gorngv nzaeng jienv mv bun ninh, se bun ninh zanc-zanc maaih hnyouv oix yiem Ziouv nyei nza'hmien, yiem Ziouv nyei singx dinc gu'nyuoz mangc Ziouv nyei njang-laangh, bun ninh a'hneiv yiem Ziouv singx dinc gu'nyuoz, bun ninh nyei hnyouv za'gengh maaih lamh hnamv yiem meih Ziouv Tin-Hungh daaih. Mienh muoz-doic aac, naaiv se benx Yietc zungv mbuo duqv hoqc taux 30 nyungc dongh mbuo zuqc weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux nyei jauv. Mbuo mv zuqc zanc-zanc mbaih jienv daux gaux, yaac mv zuqc zanc-zanc oix zuqc ei jienv naaiv nzengc. Mbuo nyei waac mbuo tiuv duqv, weic zuqc naaiv mbuo mv zeiz sipv Yesu nyei jauv, benx mbuo caux Ziouv gorngv waac nyei jauv. Meih tiuv daaih benx meih ganh nyei waac, hnangv haaix nor gorngv yaac duqv. Dongh waac zorqv mbuo nyei jauv, zorqv mbuo nyei m'jangc dorn, zorqv mbuo nyei hmuangv doic jiu bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ziux goux, tov Tin-Hungh dorh. Liuz lengc jeiv mbuo mv dungx la'kuqv yietc nyungc se mbuo ganh benx yietc dauh dongh waac qiemx zuqc Tin-Hungh dorh, qiemx zuqc Tin-Hungh saax mbuo, bun mbuo yiem Ziouv nza'hmien maiv lamh nqemh dorngx, benx cing-nzengc nyei mienh. Liuz mbuo ziouc aengx haih daaux nqaang daaih tengx mbuo nyei hmuangv doic, tengx mbuo nyei m'jangc dorn. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. A'jang mbuo gorngv taux gorngv nqa'haav hingv nyei jauv, mbuo dingc ziangx mv baac mbuo mv zuqc hiuv. Mbuo mienh se gorngv mbuo hiuv nor, mbuo gamh nziex, mbuo mv maaih hnyouv zoux haaix nyungc. Se gorngv beiv hnangv yie hiuv gorngv dieh hnyangx yie oix zuqc daic, meih hnamv daaih ih hnyangx yie hnangv haaix nor yiem? Fai da'faanh yie mangc buatc gorngv mv lauh yie oix benx hieh baengc, yie ziouc se aengx maaih hnyouv oix ziangh nyei fai? Yie ndongc haaix nyei nzauh? Fai da'faanh yie hiuv duqv gorngv mv lauh yie nyei hmuangv doic maaih dauh oix zuqc buangh haaix nyungc hei sic, yie kouv aqv. Weic naaiv Ziouv mv bun mbuo hiuv nzengc, bun mbuo bungx hnyouv ninh hnangv, mbuo zuqc bungx hnyouv ninh. Liuz taux nqa'haav laai mbuo daux gaux weic mbuo nyei m'jangc dorn nyei jauv, daux gaux taux ninh nzuonx seix nyei jauv. Naaiv benx yietc nyungc mbuo mv dungx la'kuqv tov Ziouv. Weic zuqc se gorngv yiem naanc lauh, kangh jienv ninh, mbuo yaac tengx mv duqv ninh, ndie-sai yaac tengx mv duqv ninh. Mv zeiz daux gaux weic mbuo nyei m'jangc dorn bun ninh njien-youh nyei orn-lorqc nyei nzuonx seix hnangv, aengx daux gaux weic mbuo ganh. Taux ziangh hoc mbuo oix zuqc nzuonx seix, bun mbuo mv zuqc bueix jienv naanc lauh hoic fu'jueiv, hoic mbuo ganh, hoic mbuo nyei cai. Mbuo bueix jienv mbuo mv haih dongz, oix zuqc maaih dauh mienh goux mbuo. Goux mbuo nyei ziangh hoc, nyanc hopv nyei jauv ni, fiuv-zengv nyei jauv ni, caux jienv ndie nyei jauv ni, ndie-sai nyei jauv ni, yietc nyungc ziex nyungc za'gengh la'nyauv haic. Hnangv naaic mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih njien-youh nyei duqv naaiv nyungc njien-youh nyei fuqv hnangv yiem Ging-Sou nyei ziex dauh ndau waac ong njien-youh nyei buang liuz waac fu'jueiv bueix njiec coux ziangh wuov njipv jienv zingh mingh mi'aqv. Naaiv benx yietc nyungc fuqv. Mbuo hiuv duqv gorngv dauh dauh mienh oix zuqc taux norm hnoi, dauh dauh mienh oix zuqc buangh nyungc sic. Weic naaiv mbuo jaa-ndaangc tov Ziouv, bun Ziouv mbenc mbuo, mv dungx bun mbuo liemh zeih buangh zuqc heiv sic mingh, fai mv dungx bun mbuo doh doh naanc naanc nyei hnangv nor naanc jienv mbuo ngaix jienv, bueix jienv mv haih dongz, ziex hlaax nyieqc ziex hnyangx mv haih mingh. Tov Ziouv korv-lienh mbuo. Naaiv mv zeiz zengx mbuo nyei m'jangc dorn, yaac mv zeiz zioux mbuo ganh, mv baac benx nyungc zien sic mbuo ganh oix zuqc hiuv. Daux gaux weic mbuo nyei domh mienh, daux gaux weic mbuo ganh, daux gaux weic mbuo nyei cai oc. Daux gaux se benx nyungc domh qaqv oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo jienv jienv yaac mv dungx la'kuqv, hnoi-hnoi muonz-muonz oix zuqc daux gaux. Daux gaux hnangv mbuo tauv qiex nor, mv dingh liouh nyei daux gaux, cuotv liuz mbuo m'njormh mingh mbuo mv hiuv, mbuo mv haih daux gaux hnangv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz, bieqc hnyouv Ziouv nyei za'eix oc. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.